Phungkam ang non loge tongo dike molsam tini hai update katal tam ning khangke salgisa sekango luk hnai joton saimano luk company luk job luo sakri banbai khanai au ejen ngai rok kabang ma kok pir laika ok chini kila amchai joto o kila gumuti district ni motamoti je tribal jaga tongmani tribal area para tongmani joto thayono motamoti le complete khele khana je ejen ngai rok projar khele mani luk company no teibai piaba borok no ang sane muchungo borok actually borok head office borok sai simaya o luk company ni borok head office sai simaya head office haimia te teisi borok projar khai tongkha lukorno luk company o habdi nei nge nuk khana luk bomhai abo srapsani bagai koek mas sikobo april mas ni jiming chenglai mani ang khana ka joto ang nijebo ang hapjak joto ni kom no ang hapjak tobai tam hinka ang bisas kri ni bagai ang kom no hapgra kha 2250 bahai hinmale a je ejening nei rok je ang sak ang chakri man kha hanai je kosne rok prok prochar khaimani abo belai jaya no mai ke lukorno para guri boi prochar khaibo aluk ni bagai prochar khaibai o luk company o joining kharimani kabang ma হাজার থাংবাই খা 50000 70000 6600 20300 omahai ke1 ungke 2250 টাকা tai ke2 ungkangke 6600 আর ke3 ungke 20300 ke4 ungke 70000 tai omai kheno ke1 ni jiming ke9 jora tongo option mane joining khlaijani option je rang gnang rok khe especially rang gnang rok no omhai je chakri khainai rok je employee khainai rok borok no habai ku ang je khramani mote tam khe kaisa group tongo group saramjak tongo anabela ni kaisa group anabela bo jagani bo abrei kintu anabela ni profile whatsapp ni profile picture buri rijak abo baire ni siabo abo tripra ni patar hasdini belai buri ni manai thok go anabela pia borok size maya head office bo jaga anabela profile je rijak mani abo kubui da abini mungde anabela angkha na bote aroni manager angkha nei bai kabang manso khana je chakri hnei saksa gosine rok anabela bo obai khena kasli kupur chumchumai luk hnei ongkolok bai buskang bai luk hnei sujak anabela ni luk mane anabela ni mane luk ni kanslei jumjak kabang ma omai khe para mai khe meeting khalai mani rok nukjago guru babu ang nukha ang guru babu ang waisa saga norok asik rangni bagai asik tabalai di norok kebo saimia tamni bagai balai norok nang hangke personal call khali di personal whatsapp number na lobi text khali di or group text ta khali di ang brono barbar sajak nge u head office bro sai simaya ang brono sajak norok head office sai simaya norok just interesting bagai norok ni je 2250 6600 20300 70000 je nok rang laimani joining khaimani abon siltai bu kabang ranai tongo ke 5 ro ke 6 ro ngen norok o nok ni rang no siborok nok thungi tongo anang moron sajak baksa ba buji rok to kuno respond ya naidi जों point aikeno take office time mane 9:30 10টা 10:30 omhai jora roko task mane redeem code sopayo na redeem code kaisa code number sopayo haino mane ab 1 2 mai rok ke kabangma sujak tongo mane redeem code mono singkangke copy khaikangke aing di thangkangke apps di thangkangke जों abono जों pass khlaikangke sini account rang abone thik ase abo mani kha jotonu invest ngonhai লাভ ফাইব नै হালাইखा गोबां मानो तामुंखा स्राबसानि बिसिङाव एक सप्ताह लाइखाना 2 सप्ताह कासाकासि अबा एखेनो रिडीम कोड सफायमानि रिडीम कोड आनाबेला बाय रिडीम कोड रहरजाकमानि तस थागलिया 1 घन्टा पर आधा घन्टा पर 2 घन्टा पर माइखेनो हाय जरानोसि मानासिंलाइसो बफर रिडीम कोड सफायनो बफर रांमानो अब फ्री बिले abo free task khaimani khangge abo phung protect barono roibar waisa busu holiday rogo task ma khlaya ke task khangge o task khaimani mane 2250 ke 75 টাকা ke 75 টাকা mau daily no
2250 oke 6600 oke dinono 220 টাকা obaike malai tong oke 20000 ongkha 70000 ongkha hai 700 rok hai ma baisibo obahe oke dinon tama oke sabole habia tongnai bana oke piaba abo serapsani bagai company kaisa apps o company jodi mai tomung no ai usa ma hai katal lok phaipi kangke kebo ta thangbai di kebo obahe ro ta kaluk bai di tibar sonang koinai au ki amjai ni no joto mane rang asik burung baksaba rabar girbi robai mani ang kharaka rabar girbi rowoi kheto kani sar kangke bese 1000 man jotor saimano kani sar kangke bese 1000 man nge abo baisno mane product payawoi je kono kaisa lama phunu yakoi a joining khaimani rang mane 70000 20300 rok riboisi ses tabo kosok baika baksaba rang rok solong nalayo rabar girbi layo obahay pukri rok girbi layo omahay kabangma baksaba loan small business loan nok nalaiwai joining khaimani rok 70000 mane 50000 rok nabayo ta omahay loan rok nabayo khnawta ge omahay tabok je sago gotina rok je loan nawoi je lakai nawoi je rabar girbi ronai rok belai tabok broni bokorok tension ngai ekdom phirok lai tongbaika mia ang khanaka ge omahay rok belai jaya tei ta thungbai sidi je kono company sudu look jiming ya look mane rok size maya look tam no hin look ni full form size maya love of our king phan ungui mano love of our king amai phan ungui mano mane o king o look no hajak bai mani bono sak boi o agent ne rong keno angoro sakriman khane je songoi tone rong khe borong ke o look company borok raja hane borok songoi na khaisi nge songoi no raja songoi no borok kami amchai rong guri boi tei samung khailelia o bono mangsi joining khai kangke broni o khoroksa bokrok no broni 500 টাকা 1000 1500 obai rok phaijago khe borok je puila habnai rong kheno puila habnai rong khedo man khano borok trik kheno o je anabela rok a je mahai apps kar nai rok borok rang masakha direct block khai rekha gri khabo benung baikha a look company look ni apps tabak again yani kesam tongo look tabak on khaimale ar jaga kaimale kis palia kis karika pura ben ngisa pura scam pe omhai je kuno company ni kaisa apps ni company phaikange sotor ko tongbai di kisa socheton tongdi abo ang nije bu mabukha piaba ang kabang habya ang kiribu je kuno khoroksa ni ano joining khairnai ang bonok onek bar kol khaika haipuno ang takti go silia puila ang ang go sia 4-5 bar onek mane prai 2 sabta hairong khana bona kol khaimani hagesi ang kom do nin kok naigrana nei ang jo ton slai kom ang habi nai kata 2250 tano riboi haipun ang lap le masali ya kisen bagai lap masali ya kisal loss angkha 340 rok loss angkhana asule loss angla ya ko yang kiri bele mahai rok habrang ya se hazar rok ang haikri rok he asirong no habai khana je kedang rok to 70000 rok 20300 rok habai kha kabang ma poribar kaisa bosi 1.5 lakh rok 2 lakh rok halai mani mane bo 70000 bo 20300 bo mane poribar si rang ganang rok to family wo rang puja ganang rok to amai mane share khalebo joining khanen bagai kabang rang ruwei hablai mani joining khalai mani obo hai ngke tas khainani jotono siwo poin ke tas mane tas tongo tas option or tas khaika rang habo tei kaisa redeem kur khangke ai lagator 12 jara horni 12 jara phungni dipor buhni mano mon office time 10:30 om hairo asgin chiming ai lagator paisnai hopung glang mane horti por jara mane 12 jara phaibo kuno সময় 1টা 2টা rok 3টা rok sasi redeem kur hobo ana belasong ngke ai samung muthik kemot na tanglai malia mobile mang check lai sinai redeem code bopora sok phaino redeem code bopora sok phaino free siba o 6 টাকা 1 টাকা 5 টাকা 3 টাকা 2 টাকা no si muruglai ma tongsibo tinti prasaro femlok jak male rangsa jak male borok no borok hisab ska gre si 2 টাকা 3 টাকা 5 টাকা rok 25 টাকা 20 টাকা khungkhe 50 টাকা sa hayas mono si loop ngai murugai kuno si samung tangnani ongkhor bailia o mobile bai mang check lek bai sinai mobile mang uluk bapro redeem code sok phaino bapro tas ma khaino bapro
rangmano 1 taka 2 taka nei boro simurglai baksa busung ke busa buhi bar walayo baksa ba nijen girlfriend bar bai walai khana baksa ba nijen boyfriend bai walai khana jara especially siklarok nge baksa ba poribar gana ro to bihik busa bai walai khana obai kabang ma mobile memang siba uridem kut nasingmani ebo haita belai chaya ngke luk sabtawo baisa sirangkari mano every omawa mongolbar Tuesday wo every Tuesday wo thangnai 24 tarik tini to 28 tini 28 tarik every mongolbar simingsi rangkari mano awo withdraw khai mano 220 taka 500 taka 1300 yo bahai ke 3000 yo mahai ke rangkari mano haino kari maya o bahai oke thangnai 24 tarik o rangkari bai malia kebo ang apron saiman kha tamo rang habia hanai ani 3000 ka kari malia apron ang viral khaini hamani ngke nagran hani nasing leka tai bosi ketal recharge khainani bagai option fika ana bela song rang sakra rokta company rok abo fake kintu ekdom fraud already fraud pai kha mo scam pai kha pura fake jotto no ang koinai omo hai apps rok no kisa sotorko tongdi ke bata halai siji ang mulasiwo hai pano kisa sotorko tongbai di nai jakuno omahai rok phaikangge tahab lasi di nai ang kisa sotorko bakai manchi ang niji habjak hai pano lasi yakire tei no share makai ga tapok je rang sajane rok kabang ma tongdu ang nukangge chini mayo hai pano ang mention khlaya bungbu khoya bo amjaini mane u area jot to kabang ma si 70000 rang thangjane rok losne rok ba 1.5 lakh 1 lakh 20300 mo khe ta katal joining khaine rok 2-3 din joining khaine rok mo to kari khano e borok abo kintu borok nukjak raisi lajak mane nukjak ya asuk lakh poribar kaisa hosi 2 lakh rok tongbayo 2.5 lakh rok tongbayo 1.5 lakh rok borok nukjak ya kintu mane media wo social media wo lukor bai nukjak ya nukjak hangge a borok butuwa buka singjak nengge ba borok nukjak ya kintu rang bising belai borok bukha kost dongjak abo ekdom chupchap sring bai joto no jani ja mokhang nailai kesi mamnu laisibo bobo luk honai si o rang thangjak bala gamon bagita gedong ke tin pagai exchange nai mahai ja kunu company khangge phaikangge mai taha baisdi belai no sayabo hamya ngke tabok samno rom nai ba ana bela call kok ma saya whatsapp tei jimingsi brok message robo hindi version english version tei bengali kaitam language by brok version khlai oi brok message roho group ngke abo especially mo baire ni klai ga india ni nongnai tripura ni botong nai tripura by india miliwe ni brok mahai banya khali mani kana apps o kaisa apps company no tei brok khali mani business nai kurur lakh rang macha bai khangke ba lap khangke ba brok mo khaire kata ben khaire ka browni look company apps no taba kholo simalia mai obostha okay tin bagi action la hambai